ครับผม บ่าวสานาสมัย นำพาพี่น้องมาเอาบุญ อยู่ที่วัดสิงห์ทอง บ้านนาสมัย ตำบลนาสมัย อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะครับเด้อ มาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันครับผม ขณะนี้กำลังสมาทานศีล ร่วมบุญนำกันครับ Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลไผ่ได้เมตตาให้ศีล ให้ญาติให้โยมมีศีลที่เสมอกันในมณฑลพิธี และในวันนี้เกล้าขอกราบอาราธนาพระสงฆ์ที่เมตตาสวดมาติกา ได้เมตตาสาธยายมาติกาครับ ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā. Vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā. Upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā. ขอบคุณครับ